Nyang le gadôh Fatihah keu malam tarawih. Nyang baca Fatihah cuma keulheueh mantong. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Ar-Rahmanirrahim. Ar-Rahman baca. Kok jih lam seumayang bina arwah, beutôi mandum na. Keupeue Ar-Rahman? Hah? Ar-Rahma, Ar-Rahma. Na nyang baca Fatihah teungoh seumeungop. Iya, kenapa? Na sah, kan? Pat tacok. Nyang gok teungoh itu seumayang jibeudôh beulikot ya woe ju. Ikheun keupeue kawoe burông lam sijid. Kan burông Fatihah teungoh seumeungop. Macam-macam baca Fatihah. Bèk lé, bateue seumayang padum boh? Bateue seumayang padum boh? 11. Padum boh? 11. Phon tameututoe dua buet le takeurija, lhèe tamakan, peuet taminum, limong takhém teutawa-tawa. Nam rhot najis nibak jasad, teubuka aurat tujoh peukara. Geunab keulapan beulakang kiblat, sikureueng meuhat niet teugoda. Meuubah niet lam seumbahyang, 10 hilang uduk gata. 11 murtad itikeuet salah, miseue Allah ka takheun dua. 11 boh. Teumasok teumeuprôh. Nyan watèe maleuem po Ramadhan buka puasa ngon Rom, seumbahyang jamaah. Lagèe imum baca ayat, baca Fatihah, dia hana baca sapeue preh, hana buet, tulak-tulak ueng lidah. Itu biet u na. Ada di biet u luwa pruh. Ipo bak punyueng ngon. Ipike ngon peugeusong bak punyueng. Icok, i u, i baju keuji. Awak leupah ni baju. Lom keunoe peugah nak jikeubut nyan. Kok jai watèe seumayang? Geumaro, geumaro. Iyem nyoe geumaro sineuk. Nyoe sineuk han bateue anggota ubit, ha? Nyoe dak meulam blah gob han bateue. Cit taturi ju, meunyoe ureueng na beuet geumaro taturi. Nyan na beuet. Nyoe hana beuet. Lagèe awak nyoe lam teulawah nyang preh-preh pisang bak tutoe Halimah na. Iduek mina jalan, tatiek-tatiek pisang. Habéh bateue nyan. 5, 10, 15, 20. Nyang hanjeuet meugerak padum goe? Lhèe goe nyoe pulèe. Meunyoe reuncana nak garo mieng, tempel ilèe, tempel, tempel nyoe. Tempel, nya, tempel. Baru meunoe? Ya, ya, ya. Tempel ilèe, tempel. Bèk meunoe, meunoe. Makanya meunyoe kana beuet pasti paham nyoe kana gurèe geupeubuet. Makanya banyak tanya beuet bèk duek seungab meunan. Gurèe-gurèe yo geupeu keuneuk meuninggai nyoe pun. Teumanyong. Nyan teuk tapeugah bah beuet lé, peugah seumayang lé. Ka lheueh baca Fatihah beupah. Malam tarawèh imum bèk tajam that. Nyang le reuloh Fatihah keu malam tarawèh, sabab tajam imum. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Tajam. Nèk likot. Fatihah lagèe ureueng pajoh barô rhom seuuem. Na nyang pabé Fatihah deungon rukuk, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim. Lheueh saleuem seumayang keu lé ngon, idon pajoh Fatihah deungon rukuk, habéh bunoe habéh. Na sah nyan? Pane na Fatihah deungon rukuk? Syarat baca Fatihah teungoh teudong, meunyoe ka rukuk hana lé. Maka jipeugah bak imum tarawèh, bèk tajam that. Bèk leupie that pi woe gob. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Halo ujong. Na aneuk muda deungoe yue duek, idong ko bincang kawoe. Hai dong bu, na can tawoe meuseujid tang. Bèk tajam that, bèk leupie that, nyang seudang-seudang. Mak kana sinyak ya agam sidroe dua kan? Nyang tak dayah keudeh. Enteuk buleuen tarawèh ka iwoe. Ceuh meunyoe awak nyoe woe-woe dayah, meuseujid-meuseujid maju enteuk. Nyang baca doa, awak nyoe enteuk, nyang baca, nyang dong imum awak woe dayah enteuk, mandum gét-gét enteuk. Ya, mana? Doa kamilin panyang nyan. Nyan doa kamilin nyoe hana tapai, mawot. Maka jih ladôm bak phon lagèe tateupeue ujong ngom-ngom. Phon meungong-ngong ujong tateupeue. Karidin. Sigin. Nyan hana jeuet mamin piye, peue geukheun nyan. Kuku Bima. Peue tamin kuku Bima kheun na, taba keudè kupi. Nyan nèk-nèk likot uroe lah. Amin. Geuklik lam peue taklik kuku Bima kheun. Nyan ladôm cak nyan teupeue lé doa keu wa na'u hurufun tajurru isma faqat wa qasam ba qasam taqsam. Na teungku lam kawan, keupeue kheun awamé keunan jih nyan. Han kam kheun-kheun ju. Maka jih teungku-teungku nyan pakai keureutah meudoa. Iji tanyoe teungku-teungku, meunyoe kira-kira doa hanjeuet taphai mé keureutah, bèk sok-sok jeuet meuramah doa enteuk. Nyoe taneuk lakèe jih salah baréh, ka ho laén ija. Lagèe iya ngon iya. Meunyoe iya akan Engkau ya Allah kamoe seumbah. Iyyaka na'budu, akan Engkau ya Allah kamoe minta, kamoe seumbah. Wa iyyaka nasta'in, akan Engkau ya Allah kamoe minta tolong. Meunyoe na tasydid, iyyaka na'budu, akan Engkau ya Allah kamoe seumbah, wa iyyaka nasta'in, akan Engkau ya Allah kamoe minta tolong. Meunyoe hana tasydid, iya, akan mata uroe nyang kamoe seumbah, wa iyyaka nasta'in, akan mata uroe nyang kamoe minta tolong. Beu meumasalah baréh ye ho jak makna. Maka jih doa kira-kira hanjeuet taphai, pakai keureutah laju, leubeh nyaman. Sekalipun tanyoe gurèe-gurèe jak pimpin Samadiyah lam gampông, mé keureutah laju. Asai ka geuyue Samadiyah nyoe cok keureutah laju. Leueng laju. Ha. Kok aman? Takheun nyang kheun dua droe keunan pakai keureutah lôn jeuet ku. Ai taingat keu nyan, nak penting doa geuh roh. Ya, leubeh-leubeh doa kamilin. Kamilin pah payah kan. Geujeuet pakai keureutah leubeh mangat. Nyan ban boh kai lé. Ka keuh aleuh baca Fatihah beupah. Bismillahirrahmanirrahim. Hanjeuet putôh. Bismillahirrahmanirrahim. Nyan ureueng seusak. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Enteuk meurunoe ngon gurèe tajwid. Ilôn tajwid han tapah that lôn. Ha, tajwid kujak beuet saboh glah, glah keudroe, hana glah keudroe. Ha? Meurunoe bak gurèe enteuk. Nyang peureulèe peugah Fatihah beulagak baca. Abéh Fatihah, baca ayat. Soe nyang baca surat Ikhlas satu kali, pahala lagèe tabeuet 10 juz Quran. Soe nyang baca Inna Anzalna satu kali, pahala lagèe tabeuet lapan juz Quran. Soe le? Le kulhu. Soe nyang baca Qul huwallahu ahad satu kali, pahala 10 juz Quran. Soe nyang baca Inna Anzalna satu kali, pahala lapan juz Quran. Soe le? Le kulhu. Maka, soe nyang baca Quran dalam sembahyang berdiri saboh huruf, pahala 100. Soe nyang baca Quran dalam sembahyang duduk saboh huruf, pahala 50. Soe nyang baca Quran di luwa sembahyang saboh huruf, pahala 10. Ulang lom, soe nyang baca Quran dalam sembahyang berdiri saboh huruf, pahala 100. Soe nyang baca Quran lam sembahyang duduk saboh huruf, pahala 50. Soe nyang baca Quran di luwa sembahyang saboh huruf, pahala 10. Lôn neuk tanyong, pat le pahala baca Quran? Dalam sembahyang, maka jih nyang deng-deng imum ladôm panyang ayat. Boleh meunyoe rida makmum. Nyoe makmum likot nèk mandum. Ingat nyang geubaca Yasin? Su geugöt. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil Hakim. Kok gak su? Nèk likot. Ini akan sabab nèk na rematik, na kolesterol, na asam urat. Lheueh saleuem geukheun bangon, awwalu wal akhiru. Nyoe awai, nyoe akhé, beumaté ku han kujak lé meuseujid nyoe. Geuthat jak teungoh imum nyan saboh, geuthat panyang ayat. Baca ayat panjang boleh, meunyoe rida makmum, meunyoe hana rida makmum hanjeuet. Makanya nyang dong-dong imum perhatikan banyak-banyak. Pakon? Karena teukeudi tadong imum na nyang ureueng kureueng seunang keupada tanyoe, tapaksa tadong imum bisa saja han sah. Masyarakat gampông mak meureutoh, nyang seunang keu lôn 100, 400 hana seunang, lôn dong imum. Bisa saja lôn teuk han sah salat. Pakon? Karena watèe ureueng ikot-likot kon keu Allah ipike. Allahu Akbar. Keupeue gobnyan dong imum lom? Makanya gadôh geupike keu lôn. Maka inan keuh nyang dong-dong imum perhatikan baik-baik, bèk sampai tanyoe han sah salat gob gara-gara tanyoe imum. Ha, meunan. Gaji nyang dong-dong imum perhatikan beugöt, bèk sampai han sah salat deh. Ya, alheuh nyan, selesai ayat, Allahu Akbar. Sami'allahu liman hamidah. Nyang le bateue bak beudôh. Sami'allahu liman hamidah. Ha. Nyoe bateue. Kira? Ha, 5, 10, 15, 20. Maka jih watèe beudôh beuteutap. Sami'allahu liman hamidah. Ya, beuteunang. Ya, beuteunang, bèk api-api. Meunyoe ureueng inong, assalamualaikum. Sami'allahu liman hamidah. Watèe sujud, Allah. Ikheun deungon keupeue neuboh seuleukom droe teuh sujud? Kok khèk bèk meusalah. Na sah nyan? Han, kana sujud seuleukom. Kana seuleukom watèe neutarek, ya, ijak lom. Ha, ijak. Kecuali benda nyang neupeuduek hana meugrak. Meunyoe meugrak, hanjeuet. Berarti sama dengan mé jalingkuah. Peuduek, meunyoe jalingkuah hana meugrak. Ya, meunoe. Nyan. Lheueh rukuk, iktidal. Nyan Allahu Akbar. Nyoe takbir treun beupanyang. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Pakon panyang, Teungku? Karena nyan geupeunan polisi salat. Meunyoe panyang neukheun, hana ceulah itamong Iblih. Hana ceulah kan? Hana teumé putôh kan? Allahu Akbar. Ya, langsung ju, hana ceulah. Meunan cit ada treun. Allahu Akbar. Ah, hana ceulah. Man teukeudi neukheun putôh hana peue-peue cit. Allahu Akbar. Akbar gohlom trok keudeh ka putôh. Ya, hana peue-peue cit, tapi nyang leubeh lagak panyang geukheun nyan takbir intiqalat. Takbir intiqalat, perpindahan rukun geukheun. Ha. Watèe sujud beukeunong anggota tujoh. Anggota tujoh padum boh? Hah? Ha, sigoe tujoh. Dua jaroe, dua gaki, dua tuot. Ulèe gata watèe sujud bèk tabeuet-beuet. Dua jaroe, dua gaki, dua tuot. Padub? Inoe nasé-nasé ulèe keuneuk teubileueng. Dua jaroe, dua gaki, dua tuot. Ulèe gata watèe sujud bèk tabeuet-beuet. Tujoh. Allahu Akbar. Man dua boh bak musala. Bèk saboh bak musala, saboh bak punggong. Bèk a'la, bèk a'la, bèk a'la. Abéh seumayang jeuet peuleh keureupéng teuh musala. Halah kiban seumayang. Dua boh. Aneuk aki watèe sujud peudong, meunyoe watèe tahayat jeuet teuéh. Karena watèe baca tasyahud, meunyoe neupeudong meutamah pahala, meunyoe neupeuéh sah juga. Tapi watèe sujud wajéb peudong. Ah, beukeunong meunoe. Ah. Pruet aneuk aki beukeunong keramik, beukeunong sajadah, pruet aneuk aki. Hana meucéh maimong neuk, sabab aneuk aki keunan tu'ét. Ah, saka keunong meulhèe neuk saho ka jeuet. Keucuali ka sakét, ceumeukam. Ka keumong ka lagèe bacé coh ingang. Nyang ka ham keleh dan grot-grot. Teuma meunyoe keunong ceumeukam bèk neudong bak teungoh, takot neuduek tahayat meusak yue punggong ngon. Nyang meunot. Nyang ka lagèe ureueng peutheun, ka lagèe ureueng peutheun air kecil dalam solat. Keunan lagèe ureueng peutheun angén lam seumayang. Nyang kiban aku seumayang sah, huköm meukruh karena peutheun angén, peutheun keuncing, meukruh. Seumayang teutap sah. Man bacaan hampah lé sabab abah ka gampét-gampét. Huköm teutap sah. Cuma meukruh. Lheueh nyan, dua jaroe, dua gaki, tuot. Teungku, watèe tasujud, peue awai jaroe, peue awai tuot? Barangkali sah. Awai jaroe sah, awai tuot pun sah. Nyang bèk awai ulèe. Meunyoe awai ulèe hana beudôh lé. Cuma meunyoe neutanyong, soe gèt awai jaroe ngon awai tuot? Gèt awai tuot. Leubeh-leubeh ureueng ka sakét. Ureueng inong meunyoe kira-kira mak ka tuha-tuha, meunyoe hanjeuet lé bèk neupaksa. Ladôm droeneuh ka sakét tuot, watèe neutreun meupeutuka arah kiblat. Kiblat keudeh. Oh, po lôn. Meuteumé keu po lôn bèk uteuk. Aci neubilang na rukon seumayang oh po lôn. Peutama niet dua beudeulée oh po lôn peue teukeubih na. Makanya nyang ka hai-hai lé bèk neupaksa. Illa wus'aha laha ma kasabat wa 'alaiha maktasabat. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha laha ma kasabat wa 'alaiha maktasabat. Allah hana geubeuratkan hamba kiban nyang mampu. Mampu dong-dong, mampu duek-duek, mampu éh-éh, mampu berbaring-berbaring, mampu ngon jaroe ngon jaroe, mampu ngon mata ngon mata, mampu ngon até ngon até, mampu hana lé ngon até, ka maté berarti hana lé. Makanya kiban nyang nyaman. Nyoe meu'ah beurayeuk meu'ah. Kadang tanyoe geubri sehat lé Allah. Sehat brat sehat. Maksud dak geutimang na ék lam 300 kilo. Nyan watée geuduek tahajud, biasa jih iboh arah kiblat, dada. Watée geuduek tahajud, iboh arah kiblat ngon pinggul. Allah, iho jai. Kiblat keudeh. Ha, maka jih nyan neuusahakan semaksimal mungkin, neuusahakan bék iboh arah kiblat. Ha, nyoe nyang tumbon-tumbon. Ha, tumbon na hikmah, pijuet na hikmah. Ya, meunyoe tanyoe tumbon tamé honda bak jalan rayeuk, hai wéh badan teuh tamé moto panyang. Meunyoe tanyoe pijuet, tamé moto meuhapi-hapi sabab tanyoe pijuet. Ha, geu ureueng meu'on bak jalan meunoe meuhapi-hapi. Sabab lipéh teuh. Tapi meunyoe uroe raya RBT bagaih peuék meupeue diek tuthon. Agak geureumpek likot. Ha, pijuet na hikmah, tumbon na hikmah. Nyang Allah bi teutap na hikmah. Allah Maha Adil. Bokai lé ka seuleusai bak nyan, mak. Ka lheueh nyan baru baca tasyahud, alheuh nyan saleuem, saleuem pakai aleh. Assalamualaikum. Hanjeuet salam. Bék, "Assalamualaikum, assalamualaikum." Hanjeuet. Watée neusaleuem neuputa bak sot. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Bék tiga. Assalamullah, assalamullah. Kureueng gét. Jeuet-jeuet, tapi kureueng gét. Nyang gét jih gisa bak sot. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Nyan lagak. Ka seuleusai salat. Istighfar. Ureueng soe nyang beudôh dari salat hana istighfar, meukruh beudôh. Lheueh saleuem, langsong beudôh tanpa istighfar, meukruh. Minimal beuna meulhèe goe. Astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim. Nyan sifat tu'et. Nyang panyang. Astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Nyang panyang. Nyang meuirama. Astaghfirullah rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Nyang meuirama. Teuseurah kiban nyang mau. Mau nyang tu'et pih jeuet, mau nyang panyang pih jeuet, mau nyang beurirama pih jeuet. Lheueh baca istighfar, baca Fatihah, baca zikir. Ta zikir, Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilaika ya'udus salam. Fahayyina rabbana bis salam wa adkhilnal jannata daras salam. Tabarakta rabbana wa ta'alaita ya zal jalali wal ikram. Oh, mau apa? Afdalu zikri la ilaha illallah. Baca zikir. Selesai zikir, baru doa. Selesai doa, baca peuet boh bait. Soe nyang tem baca peuet boh bait nyoe, watée maté hana geupeumaté keucuali dalam Islam. La tamutunna illa wa antum muslimun, han maté keucuali dalam Islam. Putra geuyue baca lheueh seumayang limong boh watée. Putra geuyue baca. Ilahi lastu lil firdausi a'la, wa la aqwa 'alan naril jahimi. Fahab li taubatan waghfir dzunubi, fa innaka ghafirudz dzambil azimi. Nyan baca. Setiap lheueh seumayang limong boh watée. Soe nyang tem baca nyan tiep-tiep lheueh salat, la tamutunna illa wa antum muslimun, han maté keucuali dalam Islam. Nyoe mak baca eunteuk. Irama dah hana sama ngon lôn hana peue. Ilahi lastu lil firdaus. Keu lakoe ka iem keudeh keumpat hai irama keunan. Nyan meunyoe geuyue iem neukheun bak punyueng nyan lom. Nyan ban. Maka salat nyan geukheun buet tuboh. Inna awwala ma yuhassabun nasu bihi yaumal qiyamah as-salah. Nyang paleng phon that pareksa uroe kiamat, salat, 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 paleng phon that pareksa. Maka soe nyang salat, ubena pahala-pahala terkumpul dalam salat. Pahala haji na lam salat, pahala puasa na lam salat, pahala zakeuet na lam salat, Pahala zikir na lam salat, pahala seulaweuet pun na lam salat. Aci kalon, pat iduek pahala zikir dalam salat? Subhana rabbiyal a'la. Pat iduek pahala tasyahud, pahala tahiyat lam salat? Pahala seulaweuet. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Pat iduek pahala zakeuet lam salat? Pat iduek? Bak saleuem. Assalamualaikum warahmatullah. Saleuem bi keuseulamatan keupada ureuëng laén seucara doa. Tapi meunyoe zakeuet, tabi keuseulamatan ureuëng laén seucara harta. Berarti jiduek pahala zakeuet lam salat bak saleuem. Na nyang peugah bak uduk, karena uduk suci. Zakeuet untuk peusuci harta nyang laén. Ya. Pat iduek pahala haji lam salat? Menghadap kiblat. Pat iduek pahala puasa lam salat? Menahan makan dan minum. Pat iduek pahala puasa lam salat? Menahan makan dan minum. Ubena pahala-pahala laén na iduek dalam salat. Maka leubeh-leubeh salat jamaah. Soe nyang tem salat jamaah? Taseumayang jamaah 50, sidroe geutueng. Teungku imum tok geutueng, makmum mai 50 tan geutueng. Gara-gara geutueng teungku imum, ma 50 geubi pahala. Lagak hana? Lagak. Teungku, ha teungku imum hana geutueng. Lam 50, na sidroe nyang geutueng bak sagoe. Gara-gara geutueng ata sidroe lam 50, teungku imum man saboh meuseujid geubi pahala. Dua. Teungku, teungku imum hana geutueng, makmum hana geutueng. Allah geutueng jamaah. Nyang iteubiet han bak jamaah. Teutap geutueng lé Allah. Nyang keujeuet seumayang dak gak beujamaah, hana geutueng ata tanyoe. Geutueng ata gob pahala geubi. Nyoe sidroe di rumoh nyang hana geutueng. Ha geutan ju. Maka kok mangat. Nyang bang kok mangat. Tapi meunyoe nyang tem seumayang jamaah, pahala 27. Nyang teuh 27, nyang meusigoe takbir ngon imum. Allahu Akbar. Tanyoe likot. Allahu Akbar. Nyan nyang 27. 27 raya. Ma nyang treb-treb, lagèe bak taraweh, 27 boh puyôh. Boh puyôh ka treb. Ureueng nyang seumayang jamaah, pahala rayeuk. Na nek ngon kakek. Nek agam, nek inong kakek agam. Ka tuha mandua geuh. Nek agam kok yakin jak seumayang jamaah. Saboh uroe ujeuen, geukheun lé nek agam, "Gacok bajèe keunoe jak meuseujid." Kheun nek inong, "Bèk neujak u meuseujid nak seumayang Maghrib nyoe, seumayang rumoh mantong inoe. Keuadaan ujeuen le iek geuluwa droen ka tuha. Tapak hana lé bungong. Rubah nan teuk seumayang di rumoh mantong." Geuseuôt nek agam, "Bèk kajak tham-tham lôn. Seumayang jamaah pahala 27. Hana sah ata lôn, hana geutueng ata lôn, geutueng ata gob, pahala geubi sama." Allahu Akbar, lakoe nyoe bèk lôn that bah cok bajèe keunoe. Beudôh nek inong geucok bajèe geujok, sôk bajèe pinggang jakrong, sôk kupiah beudôh jak. Baru geuteubiet dari rumoh hana jiôh ngon rumoh geuluwa meusireuk pé rubah. Meujungkat aki. Watèe ka rubah meulabô mandum, nyang na tinggai kupiah. Geuwoe rumoh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Allahu Akbar, lakoe nyoe ka kupeugah neuseumayang rumoh. Pakon ilèe bata that-that ilèe, hai kuseumeurah ilôn lagèe nyoe ujeuen-ujeuen. Pakon meunan ilèe bata that-that. Bèk that haba-haba, ka lôn kumè 15 mayam. Mè peugah 15, mè lhèe. Ata na kai meunan. Bak seubot bak KUA gèt 25 manyam tunai. Mè lhèe. Kan takheun ju 25 manyam mutang. Malèe beu tan. Lé kheun tunai tan jok. Bukai lé. Geukheun lé nek inong bèk neujak lé, bèk lé that peugah. Cok bajèe keunoe lom, ka cok bajèe lom. Nyan ka saboh lé ember. Ka sôt bajèe, ka sôk lom bajèe laén, pinggang jakrong, sôk kupiah barangkat lom. Jak meuseujid. Ujeuen le iek. Hana jiôh ngon rumoh keujak meusireuk pé rubah lom, meujungkat aki. Allahu Akbar, iteubiet su. Ka rubah lom. Geubeudôh geuwoe rumoh tok-tok pintoe. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ma, lakoe nyoe saboh. Kiban ilèe droen peubata that-that, ilèe kupeugah han kubijak lé u meuseujid neuseumayang i rumoh mantong, ka jeuet lôn keu makmum droen imum. Keupeue lé lagèe nyoe sabé-sabé kupeugah hai kuseumeurah neu, lé ember kali kutoe saboh kan tamah saboh teuk. Peue kuikat na keudeh? Mè dam-dam lôn. Pahala jamaah 27. Cok bajèe keunoe lom. Nyan kan? Nyan kan sôk lom bajèe nyan neurah keudroe neunteuk. Lagèe hana ka beuet keulebihan seumeurah. Soe nyang rhah bajèe lakoe, sigoe seukat, sigoe pahala, sigoe seukat, sigoe pahala. Nyang bajèe lôn kok lom laboh, kok lom pahala kah. Keu ureueng inong nyoe duek nam laboh, hai keu pahala pih lagèe nyoe. Peue hai keu pahala? Bèk kheun-kheun hai keu pahala, desya kheun teuk murtad, kheun teuk hana galak keu pahala. Amoh ka astagfirullah. Ka leupah kheun. Ka mucak bilai nyan. Ka peugah nyoe hana galak keu pahala. Ka peurunoe peurumoh, peurumoh ka yo laju. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Sabab jih mucap, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah, adak hana deungoe gob hana peue. Maka jih tanyoe geuanjurkan setiap yah malam mucap ilèe, teukeudi maté lam teungeut ka lheueh mucap. Ya kan? Na ureueng jaga teungeut ubak lawah. Hai meuninggai lam teungeut, hana? Na meuninggai lam teungeut. Ipeugah ngon tai maok, kan? Mokai lé. Ka keu geusok lom, ka jok lom. Sok bajèe, pinggai jakrong, sok pia beurangkat. Hana jok rumoh pèh, rubah lom. Hai sikat tuha keu. Pane lom jana lé geujak, ayam teuoh talé geujak. Kam tapi-tapi. Ka keu dudoe geuwoe lom. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Ma, lakoe nyoe saboh. Neu ilèe bajèe ka lhèe ember, ka lhèe boh. Nyoe bèk jak lé. Bèk ka dam-dam lom cok lom. Lé kubloe bajèe lam ari. Nyan hana kajok bajèe laén, bajèe keumpanyang ka bri keunoe. Bajèe keumpanyang lakèe. Kheun peurumoh, nyoe meunyoe reubah na sigoe teuk, nyoe meunyoe reubah sigoe teuk. Nyoe teuk watèe reubah sigoe teuk, bajèe hana lé. Nyan bajèe daster lôn teuk teuk. Ka padum goe tapeugah na seumayang di rumoh, seumayang di rumoh batat, that-that sidroe nyoe. Ambai lam 27 dum, mé ka dam-dam lôn. Teubiet lom. Lé geupakèk bajèe, nyan bajèe lam ember saboh. Teubiet bak pintoe, ka teudong ureueng sidroe aneuk muda. Gagah hai. Ho majak. Nyang meuseujid. Peubuet. Seumayang jamaah, apa lam 27. Mantong jak. Hello. Ék kok. Yue ék kok jih. Soe ka. Ék ju kuat that manyang ka tatem kot manyang lom. Ék ju. Ka ék nèk nyan. Imat sa ju keunoe imat ju la ék bah. Lam ujeuen plak plup, plak plup, plak plup la ék bah. Troh keudéh meuseujid, ipeutreun, treun. Ha, seumayang ju. Mang ka ho jak, ma geuthat kuat teumanyong. Ka tatem kot tanyong nyoe, tanyong jih, tamong ju, seumayang. Teumanyong, teumong beusit nyan seumayang. Teulheueh seumayang jamaah ka seuleusai, ka lheueh doa-doa, ka dumpeue ka abéh, ka abéh mandum keugiatan, ka lheueh ibadat-ibadat teubiet. Mak teubiet ka na jih lom idong. Entong ka ho inoe. Preh droeneuh. Oh, PP ah. Geuthat ulo-ulo apa tuha nyoe saboh. Geuthat le peuen beurah keuneuk ék keunoe. Ék kok. Ka ék lom. Ipuwoe lom, lam ujeuen ipuwoe lé aneuk muda nyang ikot, plak plup, plak plup, plak plup, lam ujeuen troh rumoh. Troh rumoh, treun. Treun. Tamong ju. Mang, ho kaya, ma data thot. Tamong ju. Peurumoh ka bunoe ka ipreh. Aneuk pumpu ada ipreh pih hana teumpat lé. Geuthat na ata nèk nyoe saboh nyoe that le peupeugah. Tamong ju, tamong ju. Ka peugah lé kah soe nan keuh. Keupeue nan lôn? Ka peugah lé kah keu that-that kai, keu kadang singoh na khauri-khauri kutuho jak peugah. Keu jasa lôn keu kah hai nyak. Bèk, keupeue nan lôn. Nyang peunteng droen ka lheueh kumè meuseujid ka lheueh kupuwoe lom. Ngon ka peugah lé soe kah hai nyak, hai kah keu that-that kai keuh. Ka peugah soe nan keuh. Boh ka jeuem nyoe kupeugah nan bèk yo na jeuet. Hai boh peue yo teumeunan keuh. Lôn Iblih. Teuduek keuh. Hi, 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 Iblih kah? Lôn Iblih. Kalau ubah ubé tanyong nyoe. Klon kan? Beudôh. Beudôh, kalau ubah ubé tanyong, beudôh. Mang, engkai, beutôi Iblih kah? Mantong tanyong beutôi. Kalau kupeugah lôn Iblih. Ma Iblih keupeue kajak kok ureueng seumayang? Biasa Iblih ka beungèh keu ureueng seumayang ka kajak kok. Kana beungèh keuh maka ukok. Hai ka pike-pike lé, beutôi nyan, masa beungèh kajak kok? Meunyoe beungèh ka tulak tadi. Hai, deungoe peugah. Bunoe neuteubiet dari rumoh untuk bajèe nyoe. Nyoe. Lakèe bajèe bak peurumoh nyoe. Nyoe. Jak meuseujid. Nyoe. Na trok? Hana. Peujeuet? Reubah lôn. Pat reubah? Binéh bak u. Nyan tareubah bunoe binéh bak u na lôn sampéng. Hana neueu lôn Iblih makluah lôn. Nyoe ka kupeurupa ka deuh. Bunoe hana neueu. Nyan watèe reubah bunoe binéh bak u na lôn nyan. Nyan reubah bunoe binéh bak u gara-gara neujak jamaah, jamaah gohlom trok, karena keulebihan jamaah reubah neuh, nyan reubah bunoe geupeuampon desya droeneuh lé Allah. Uma, berarti meuseujid gohlom trok ka amphon desya? Amphon desya kana reubah. Uma, ka that-that, am jok balek-balek ju bunoe. Geuthat ulok-ulok droeneuh. Alèh neuwoe lom nyoe. Nyoe. Lakèe bajèe lom. Nyoe. Ho jak? Meuseujid lom. Na trok? Hana. Peujeuet, reubah lom. Pat reubah, inan cit. Nyan reubah kali keudua, geupeuampôn desya mak lé Allah. Oh, maté wak reubah, wak ampôn. Nyoe. Uma gata dah, mending beuleu lom reubah, ha? Geutha ulok droen. Nyan tamong rumoh lom, nyoe. Nyoe, lakée bajée lom. Nyoe, jak meuseujid lom. Nyoe, na trok. Hana, pakon? Reubah. Nyan reubah kali nyang keulhée geupeuampôn desya ayah neuh. Reubah peurtama ampôn desya droeneuh, reubah keudua geupeuampôn desya ayah neuh, reubah keulhée geupeuampôn desya mak neuh. Uma gata dah. Berarti lhée geureubah, lhée droe ampôn. Nyoe, nyan woe lom nyoe. Nyoe. Lakée bajée lom. Nyoe. Jak meuseujid. Nyoe. Na trok. Trok. Na reubah. Hana. Peujeuet. Ka kôi kah? Keupeue kajak kôi lom? Nyan ka keureusu nyan man. Bunoe kan, meunyoe seumpat neuteubiet sigoe teuk reubah, Allah geupeuampôn desya ureuëng gampông lé Allah. Meunyoe seumpat reubah neukali keupeuet, geupeuampôn desya ureuëng gampông lé Allah. Maka jih bunoe kujak kok keu sigoe teuk bék reubah nyan. Nyang kupeuleueh neuhan. Padahai geuhan, geuhan, tapi teutap kok. Teuma kah teutrok meuseujid peujak hana katamong? Oh, nyan rahsia kamoe Iblih nyan. Kareuna kamoe dong i luwa, soe nyang awai teubiet nyan ka lheueh na lam buku kamoe. Maka jih uroe Jumat le teumé. Nyan ureuëng agam jak uroe Jumat, "Astagfirullah, astagfirullah." Plak na kunci bruh teubiet. Keu Iblih, "Biet ju, biet ju. Biet ju, biet ju." Ikawok ju teubiet. Malaikat lam meuseujid. Geukheun malaikat, "Peue kaya that kah? Peue kaya that kah? Hana kameudoa lé ka teubiet ju." Iblih ikawot. "Biet ju, biet ju, biet ju." Plak teubiet. Troh luwa ikheun lé syaitan bak Iblih. "Kiban nyoe, tagoda?" Kheun lé Iblih, "Hana payah." Peujeuet, awak-awak sot. Iblih meudoh na galak ilée ka ituri. Makanya, baik lé, soe tuha jin ngon ureuëng? Ha? Minal jinnati wan nas. Soe awai geuseubut? Awai jin. Wa ma khalaqtul jinna wal insa. Soe tuha? Tuha jin. Beda jin ngon ureuëng pat? Meunyoe deuh, hana deuh, meunyoe ureuëng deuh-deuh, hai na beda. Maka jih meunyoe na geupeugah beuet uroe Jumat hana deuh-deuh. Oh, asa kamoe tho ka jeuet. Ureuëng agam hana deuh-deuh meuseujid uroe Jumat. Berarti jih kan. Maka jih meunyoe jin hana deuh-deuh, meunyoe ureuëng deuh-deuh. Jak, tanyoe ureuëng agam uroe Jumat ben teubiet ipreh lé Iblih. Ben teubiet ipreh lé Iblih. Neuduek lam meuseujid, neubaca istighfar, neubaca seulaweuet, neubaca Fatihah tujoh goe, Qul Falaq tujoh goe, Qul An-Nas tujoh goe, uroe Jumat. Ahli nyan neubaca seulaweuet, ahli nyan barô neujak woe. Ahli nyan neumé péng teuh jak Jumat 2000. Bék trok bak Jumat, mulum-mulum ngon céléng. Teuh deuh céléng pét. Watée lewat céléng bleuet. Paih geubleuet ka ikeue pét lom. Bék mulum-mulum ngon céléng uroe Jumat. Neumé péng 2000 neutiek lam céléng neuniet keu ayah keu mak. Watée neutiek, "Ya Allah, nyoe keu mak dan keu ayah lôn tiek aju 1000." Trok lam kubu mak 500, ayah 500. Arwah mak weueh geusawét takubah 500 leukah. Jeuet jih badatan. Ya, meunan. Makanya, kelebihan salat jamaah 27 nyan. Maka jih mak ayah bék lé tinggai-tinggai sembahyang. Uroe kiamat ikheun lé syurga, "Engkau bukan daripada aku, dan aku bukan daripada engkau. Engkau bukan daripada aku, dan aku bukan daripada engkau." Nyan kheun syurga uroe kiamat. Keu soe ikheun? Keu ureuëng nyang hana sembahyang. Ureuëng nyang hana sembahyang, tuboh han itong lé syurga. Ureuëng nyang hana sembahyang, tuboh han itong lé syurga. Lagée Fir'aun han itong tuboh lé bumoe, ureuëng hana sembahyang han itong tuboh lé syurga. Maka tanyoe berhati-hatilah udeb lam donya. Bék sampai sembahyang hana tasembahyang, uroe kiamat han itong tuboh lé syurga, nauzubillah. Paling sakét teungoh ikheun lé syurga, "Engkau bukan daripada aku, dan aku bukan daripada engkau." Lé ikheun lé syurga, iseuôt ju neuraka, "Engkau daripada aku, dan aku daripada engkau." Lheueh ipulang lé syurga, isambot lé neuraka. Geucok lé malaikat, geupeupo lam neuraka lagée aneuëk panah po meunan ceupat bak punggong neuraka rot ureuëng hana salat. Sapat ngon tokoh kafé. Tokoh kafé, Karun, Fir'aun, Haman, sapat ngon nyan. Makanya hati-hati udeb lam donya bék sampai tinggai sembahyang. Nyang ka tinggai qada, nyang ka meuninggai boh fidyah. Na boh fidyah inoe? Na boh. Man teungku kon proyek teungku nyan. Kon pane proyek. Bék kheun-kheun proyek, sabab na geutuléh lé ulama lam kitab. Lam kitab Sabilai na geutuléh lé ulama As-Subuki. Geutuléh lé As-Subuki, na buet tulak-tulak kafarah. Nyang tem peubuet alhamdulillah, nyang hana peubuet pun hana peue-peue. Nyoe hubungan tanyoe ngon ureuëng syiek. Meunyoe na sayang keu mak keu ayah, bantu mereka. Bék ya peugah-peugah nyang proyek nyoe proyek jih, bék, bék. Tanyoe ulama tasayang, ulama tagaséh, bék tabenci, bék tahina. As-Subuki nyan ulama mutaakhirun dalam mazhab Syafi'i nyan. Ureuëng-ureuëng ahli hadis nyan. Itanyoe barô-barô sa jeuet teukitab. Barô ék jeuet tapeugah haba ka langsong tadabrak-dabrak aju. Bék meunan akhlak tanyoe. Ulama butuh ulama. Meunyoe hana ulama, kiban, lakanan nasu kal bahaim, manusia nyoe lagée binatang. Mautul ulama, mautul alam. Meuninggai ulama seupôt alam. Maka jih mak tulak-tulaklah kafarah. Inoe tem meuninggai ureuëng na beuet bak kubu. Na beuet bak kubu. Beuet. Karena na huköm beuet bak kubu. Dan jeuet jok péng keu ureuëng beuet bak kubu. Dan ureuëng beuet bék lakée ongkoh beuet, ongkoh jaga kubu lakée. Meuseu geujak ureuëng gampông, "Teungku, mak lôn ka meuninggai. Teungku beuet bak kubu mak lôn." "Gét, gét, insya Allah." "Padum Teungku ongkoh jaga kubu simalam?" "3 juta." "Meuhai that, jaga keudroe." Hai soe keuneuk jaga lé uteuen nyan. Uteuen bibi raya, uteuen nyan bèe meuteupeu-teupeu tan bèe lam poh jrat nyan. Meunyoe poh 8, poh 9, poh 10 mangat tabeuet. Ngon blah déh, tanyoe blah noe, Quran bak teungoh. Irama meuteumpah saboh barô poh 9. Nyang ka poh-poh 2 watèe nyang pane na duek meukeue-keue lom. Nyoe bunoe na su ureueng na su Honda, ka poh 3 kan? Poh-poh teungoh 3 pat ureueng lom. Pat ureueng lom. Habéh teungoh duek, babah jeuet peuleueh meujahét duek rumoh. Ni tanyoe bak lampôh kuburan lhèe teuduek kan? Pane na duek meukeue-keue lom. Pok-pok ureueng duek. Nyang peugah lom bangon, soe awai kalon bèk plueng. Nyan beuet hana lé baca Quran, model aphai. Mata jom bak asan. Irama pi irama piôh ngon. Inna qalu. Mangon pane lom. Tinggai Quran, tinggai silop, lheueh iplueng. Ikheun keupeue keuplueng kah mantong irama yo gob. Ata na ureueng beuet meunan yo teuh. Makanya ureueng beuet bak kubu boleh. Man teungku na geupoh ureueng beuet bak kubu mantong, dak tabeuet na geupoh. Nyan urusan poh ngon hana urusan Allah. Cuman nyoe tatem beuet hana that geupoh-poh lé, nyang geupoh na pih hana that-that lé. Beuet aju, beuet aju. Nyang keujeuet mak meunyoe na muda raseuki, yue beuet watèe meuninggai. Nyang leubeh lagak neuwasiat neuyue seumayang beuna 40 droe ureueng, nyang leubeh lagak. Watèe meuninggai tanyoe wasiat beuna ureueng seumayang 40 droe, nyang lagak. Karena soe nyang seumayang manyét 40 droe, manyét nyoe mendapat syafaat daripada bilangan 40. Nyoe meuninggai tanyoe dak jeuet ureueng gampông babeh geuteubiet kat seumayang, beuna 40 droe. Sekalipun nyang seumayang cah hantom seumayang meurukon. Cit nyan tok seumayang jih. Nyang watèe itu seumayang keulieng, nyan peue kai jih nyan. Nyan peue kai jih, seumayang jadeh beudôh manyét-manyét gob nyan. Bèk geungkheun, bèk geungkheun. Bah inai keudeh, nyang namun jih ka meutam mukmin, cuma hantom seumayang meurukon tok nyan baru seumayang manyét. Teuma bèk dong ikeue deukot meurukuk. Bèk tu, Allah Akbar, plak meurukuk. Nyang ikeue lengan, ka peue meurukuk meunan deungon manyét. Itu ok ju, manyét tak jada syah. Nyang bèk salah jih, beusalah manyét-manyét lom salah. Tak na ureueng manyét. Bukai lé mak. Makanya, buet tuboh seumbahyang limong. Nyang ka tinggai-tinggai qadha. Cara qadha, saboh-saboh watèe cok. Lheueh meugrib cok meugrib, lheueh insya cok insya, lheueh suboh cok suboh, lheueh asa cok asa, lheueh leuhô cok leuhô. Jadi, na neuseumayang sithon, glah sithon. Ha, meunan saboh-saboh cok. Teungku, geupeugah ka hanjeuet seumayang lheueh asa lheueh suboh. Beutôi, meunyoe hana seubab. Nyan ka na seubab. Seubab peue? Qadha, boleh. Boleh. Nyang hanjeuet seumayang limong boh watèe. Cot uroe timang, lheueh suboh, lheueh asa, teungoh mata uroe ék, teungoh mata uroe lôb. Nyan hanjeuet puasa, hanjeuet seumayang. Maka kecuali na seubab. Contoh qadha. Seumayang, geukheun lé Nabi, "Ya Ibnu Abbas, peubuet lé gata 15 macam dekat ngon syeuruga, jiôh ngon neuraka." Peurtama, buet tuboh limong, yaitu seumayang suboh, luhô, asa, meugrib, isya. Ka lheueh lôn kupaskan seumayang limong. "Ya Rasulullah, buet lidah teuh limong, buet lidah." Kheun Nabi, "Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu akbar, wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim." Nyan buet lidah. Buet tuboh seumayang, buet lidah nyan nyang limong neubaca ku lagak nyan. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah, Allahu Akbar, wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, Allahu Akbar, wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Mong boh. Nyan buet lidah. Padum kana? 10. Buet tuboh seumayang limong, buet lidah lima kalimat zikir. Ya Rasulullah, buet tuboh kana, buet lidah kana, buet até teuh limong teuk. Sabab wahai Nabi geuyue peubuet 15 macam. Buet tuboh, buet lidah, buet até. Buet tuboh seumayang limong, buet lidah zikir limong kalimat, buet até limong boh teuk. Ya Rasulullah, buet até limong teuh-teuh. Kheun Nabi, cinta olehmu lima laki-laki dalam dunia ini. Geuyue cinta limong droe ureueng agam. Soe-soe? Na rôh lakoe? Hah? Pertama, Nabi Muhammad. Kedua, Saidina Abu Bakar. Keulhèe, Saidina Umar. Keupeuet, Saidina Utsman. Keulimong, Saidina Ali. Berarti nyang seumayang taraweh 20 nyan ikot sunnah Saidina Umar. Nyang azan Jumat dua goe ikot sunnah Saidina Utsman. Karena azan Jumat masa Nabi tiga. Kana nida'u yaumal jum'ah ahdin Nabi sallallahu alaihi wasallam, azan Jumat masa Nabi sigoe. Masa Abu Bakar sigoe, masa Saidina Umar sigoe. Falamma kana Utsman, masa Saidina Utsman azan Jumat dua goe. Nyan, azan sigoe sah, azan dua goe pun sah. Nyang salah hana Jumat. Nyang tapaké tameudawa keupeue? Maka nyang azan-azan Jumat dua goe leubeh lagak, dapat dua sunnah. Nyang seumayang taraweh 20 pun dapat pahala dua sunnah. Kheun Nabi, "Alaikum bisunnati wa sunnati khulafai rasyidin." Atas kamu sunnahku dan sunnah khalifahku. Kalian cinta kepada Nabi, nyan malam nyoe. Meunyoe cinta keu Nabi beuna tiga faktor. Pertama, meunyoe cinta keu Nabi, sebut-sebut Nabi. Kedua, meunyoe cinta keu Nabi, contoh akhlak Nabi. Ketiga, meunyoe cinta keu Nabi, jaga warisan Nabi. Nyoe faktor cinta. Meunyoe cinta, sebut, "Man ahabba syai'an faktsara zikruh." Peue nyang tacinta leubeh le taseubut. "Al-bakhilu man zukirtu indahu falam yusalli alayya." Tanda ureueng jahé, watèe deungoe ureueng seubut Nabi, han itém seubut balek. Nyan jahé bakhé, uroe kiamat han meurumpok kalon wajah Nabi. Kok seuréng tadeungoe ureueng seubut Nabi? Lam beuet. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, peue taseubut? Bak taraweh. Bak taraweh acara tiep malam. Ya kan? Allahumma salli ala sayyidina wa maulana Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya kan? Nyang tem-tem. Nyang hana teutap hana. Geucukéh lé ngon padum rakaat teuk, 16. Huh, meuri malam nyoe. Brat malam nyoe. Beuklam mangat that, eh. Teungku Imum beuklam, ulôn teukeubit keu rukuk. Malam nyoe brat lom. Nyang keu lom nyoe lagèe beuklam, kujak taraweh teuka. Peujeuet meunan, kok mangat kuseumayang. Pakon mangat? Lom Fatihah meusigoe hana pok kheun. Peujeuet baru kutubi, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ha, tu mé kheun Fatihah. Nyang keu keudua peugah haba likot. Dibila, "Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabiyina wa habibina wa syafi'ina wa dzukhrina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Nyang tem-tem. Nyang hana teutap hana, geucukéh lé ngon na kamé balsem. Keupeue balsem angén ku buka puasa that nyoe nak roh pajoh boh ubi baté keuh. Cok balsem salop teulukôm boh bak pruet. Op, geurop nya keu kameuri. Nah, man dari malam phon keunong balsem 30 malam. Malam uroe raya itam pusat. Hana buet, cah hana buet sagai likot nyan. Dibila kiban ni talewai keu. Allahumma salli ala sayyidina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyan nyang beutôi. Nyan hana duek keudroe. Nyoe lé. Nyoe angkat. Sak nyoe na keunong ong peugaga beutôi keuh. Nyoe kan gaki ku hana ong sagai keuh. Sak nyoe boh puyôh pih na lhèe neuk ku nyoe. Keu nyang buet likot. Makanya nyan ureueng watèe ureueng deungoe seubutan nama Nabi han seubut balek, nyang peutama bakhil, keudua uroe kiamat han meurumpok kalon wajah Nabi. Hana ya neh? Seubut. Alèh banyak salawat. Mak inoe jak kubon kan? Teungoh peugleh kubon. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Ha kan? Ureueng agam cutok sawét. Ya Nabi, salam alaika. Ha, babah taleuweuet, sawét lam poh gob. Ya. Nyan jadi hipo boh sawét watèe-watèe. Kiban cara taleuweuet babah sawét lam poh gob. Jeuet. Asalkan pageue jeuet neurôb, asalkan ata droe, ata gob, asalkan ié, lhôb, asalkan ata droe, ata gob. Nyan sineuk neucok ata gob, ngon nyan meurusan lam kubu teuk. Iji abang-abang meunyoe ka biet-biet hana péng neujak aju bak po. Pawa, neubi boh sawét tapamu. Hana rukoe lé nyoe. Ka po aju. Ka eu ju nyan likot. Jeuet. Enteuk sigoe Jumat jak lom, neubi tapamu teuk. Di Pakwa nyan khusos ka geupula keu jih tiba, cit tiep uroe jak lakèe. Tapi meunyoe jak lakèe dak po sawét, seunang keuh. Nyoe mak? Nyoe bi kai lakèe. Dan tanyoe pi watèe kai lakèe tajok. Neuniet jok seudeukah keu mak neuh. Neuniet seudeukah keu ayah jok keudeh, tanyoe pi kriet. Tanyoe pi saboh macam, tanyoe na ureueng minta seudeukah, sudah tulak. Seudeukah bacut. Lôn lakèe mak. Leumbut awak lakèe. Leumbut awak tulak. Hana keuneuk jok, jok saboh mu nyang neuniet jok keu mak neuh keu ayah. Ya Allah, nyoe keu mak dan keu ayah lôn. Meunan jih. Allah Taala watèe geubi geutanyoe mak ayah hana tu'oh cara geubi lé Allah. Neuingat ju meunoe ju, watèe lahé keunoe u donya peue na tabah? Na tabah sawét, na tabah lampôh, na tabah blang, na tabah sapeue tan, teulanjang bulat. Taloe pusat na tabah, nyan geukoh han geubi bah. Nyan hana geukoh lé mak sampoe neuhak ka jeuet taloe keuieng. Duek nan jasa mak hana sabalah cit lom. Nyoe seumpat hana geukoh taloe pusat, teutabé tangèh tamong lam peurewé. Keu bangon ka peudong lé tangèh peujeuet taloe pusat lôn ka tamong dalam. Duek nan jasa mak hana yum bacut pih. Kiban sayang ma keupada tanyoe geukém tem koh taloe pusat. Nyan ban. Maka jih nyoe jasa mak balah. Inoe asai na sawét-sawét lakèe, bèk pot laju ata gob. Nyang peureulèe peugah lôn mak tanyoe banyak salawat, tapeugleh kubon. Bèk gadôh ngon lagu. Itanyoe nyang agam-agam pih kadang aneuk muda teubiet keudéh u Langsa, jak jép kupi, jak jép sangon ngon-ngon. Seulaweuet bak jalan. Sallallahu ala Muhammad. Kok göt? Nyoe kan jika kau bertemu aku begini. Peuampok bui. Singét bui. Ikeu lé bui, meh honda gaya bui empok gob. Bèk meunan. Bèk lé ngon lagu, ka jeuet lagu nyan, peue lagu. Tik, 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 blum, blum, blum. Hai dan lagu lé donya keurak kiamat. Nyoe jinoe mandum-mandum perbanyak salawat. Beuleu seulaweuet. Nya, minimal beuna lah seulaweuet 300 goe siuroe seumalam. Bloe ata cupék-cupék nyan sineuk, taduek-duek, "Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam," cupék lé. "Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam," cupék lé. Sama siuroe seumalam na 100 goe kan. Tapi bèk cupék-cupék mantong. Seulaweuet tan. Banyak salawat. Bunyi salawat le. Salatullah, salamullah, salawat. Thala'al badru alaina juga salawat. Ya Nabi, salamu alaika juga salawat. Yang salawat dari Nabi, ata dalam tasyahud, nyan yang dari Nabi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim, sampai habis. Nyan nyang dari Nabi. Banyak, meunyoe galak keu Nabi, beuleu seulaweuet. Sigoe taseulaweuet keu Nabi, 10 goe geubalah lé Allah keu tanyoe. Sigoe keu Nabi, 10 goe geubalah. Kiban sigoe? Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Sigoe keu Nabi, 10 keu tanyoe. Contoh meunoe, contoh, contoh, contoh. Ha, na gabuk neuwoe, ha. Lôn poh 9 geuyue ék, nyoe poh 11. Ka 2 jeuem. Duek dah. Iron duek lôn dong. Oh, nyoe na kursi. Kursi nikah janda. Bukai lé. Sigoe keu Nabi taseulaweuet 10 goe geubalah lé Allah. Umpama meunoe. Gampông Keumeuneng. Na ureueng kaya dermawan. Aleuh kaya dermawan. Peugah pengumuman. Pengumuman seluruh masyarakat Keumeuneng, ureueng inong, ureueng agam, syiek putéh, tuha muda, trok aneuk miet mandum-mandum beusama rata, neujak u rumoh lôn neumé saka sikilo sapo. Tanyoe peugah kaya nyang keu mé saka. Deungoe ju ilée. Neujak u rumoh lôn neumé saka sikilo sapo, watée neuwoe lôn bi 10 kilo. Mé saboh sikilo, watée puwoe 10. Na muphom lôn peugah bunoe? Sigoe keu Nabi, 10 goe geubalah lé Allah. Nyan keuleubehan seulaweuet keu Nabi. Meukawen Nabi Adam deungon Siti Hawa, seulaweuet keu Nabi. Allah geuyue seumayang bak tanyoe. Allah na seumayang? Piet tahe. Hana. Allah geuyue puasa bak tanyoe, Allah na puasa? Hana. Allah geuyue zakeuet bak tanyoe, Allah na zakeuet? Hana. Allah geuyue haji bak tanyoe, Allah na haji? Hana. Allah geuyue seulaweuet bak tanyoe keu Nabi Muhammad, Allah na seulaweuet keu Nabi? Na. Na. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Bahwa sesungguh Allah, malaikat Allah berselawat kepada Nabi, ya ayyuhalladzina amanu, hai orang-orang yang beriman, berselawat kepada Nabi dan sampaikan salam kepada Nabi. Allah seulaweuet keu Nabi geupeunan rahmat, malaikat seulaweuet keu Nabi geupeunan maghfirah, tanyoe seulaweuet keu Nabi geupeunan doa, seulaén tanyoe geupeunan tasbeh. Dari Allah rahmat, dari malaikat maghfirah, dari tanyoe doa, seulaén tanyoe jeuet tameudoa teungku keu Nabi. Meunyoe hanjeuet meudoa keu Nabi, keupeue doa lé azan? Ci baca doa lé azan. Allahumma rabba hadhihi da'wati tammah wa salatil qaimah ati sayyidana Muhammadanil wasilata wal, keu soe nyan? Keu Nabi. Maka soe nyang sering baca ati sayyidana Muhammadanil wasilata wal fadilah, tiep-tiep uroe, tiep-tiep saat, uroe kiamat mendapat syafaat Nabi. Meunyoe Allahumma rabba hadhihi da'wati tammah nyan alèh azan, nyoe amalan hari-hari. Teungoh mak duek-duek i rumoh, teungoh ayah-ayah peugleh sawét, bak babah sabe, ati sayyidana Muhammadanil wasilata wal fadilah, ati sayyidana Muhammadanil wasilata wal fadilah, ati sayyidana Muhammadanil wasilata wal fadilah. Amal sabe-sabe, sabe-sabe, oh watèe manté meurumpok syafaat Nabi, nyan amalan hari-hari kan. Mak baca, anta ayah baca. Sama-sama tabaca supaya manyak meurumpok syafaat Nabi. Berarti meunyoe cinta keu Nabi, sebut-sebut Nabi. Dua, meunyoe cinta keu Nabi, contoh akhlak Nabi. Nyang beurokon sering seumajoh saradong, woe inoe ka jeuet piôh. Nyang sering cit mak teumagun bak dapu. Cok boh panah bulan jaroe. Kok sering kan? Nyan ka jeuet ubah. Nyang singoh teuh lheueh tagun kuah, cok boh lam cupé, duek ateueh peungkuh. Iwoe lakoe, santai that. Rasa kuah. Beurokon dong, itu dulu. Nyoe jeuet lé, beuklam geubaih teungku, meunyoe tadong-dong pajoh makanan, nyan berarti tanyoe hana contoh akhlak Nabi. Nyang sering lom bak pesta. Teungoh antrian, dong-dong kacok tapé. Saradong. Pajoh serabi, saradong. Jieb ié lam plôk mirah putéh nyan, saradong, mandum saradong. Padahai Nabi han geubi pajoh makanan saradong. Nyang keudua, pajoh makanan ngon wie. Nyang pajoh makanan ngon uneun, han jeuet pajoh ngon wie, walaupun huköm makruh, ngon uneun. Nyoe ka jeuet ubah. Nyang beurokon cit wie-wie uneun. Bèk lé, bèk lé. Pajoh makanan duek. Alèh nyan tangan ka. Alèh nyan meunyoe pajoh makanan beuseuring teuseuntuh jaroe. Asai pajoh bu nyan, pip, pip. Alèh pajoh bu, pip. Nyoe tapip-pip keu ureueng beuet, hana sapeue, geuteupeue. Nyoe keu ureueng hana beuet, geupeugah aju, meunyoe deuk boh bu bèk piep droe. Nyoe pike nyoe deuk. Padahai sunat piep, teunek-nek. Nyang keudua, makanan beuseuring keunong jaroe bagah basi. Karena bak jari jeumari na enzim pembusuk. Asai keunong jaroe basi ju, han keunong peunyakét usu buntu. Pajoh pisang, pluek-pluek wiet. Wiet pasoe lam babah. Bèk pluek-pluek, pluek lam babah. Nyan dalam seulawah. Om turi ngon maya, eh? Nyang preh-preh pisang meunyoe jalan, ha. Biasa bak tutoe Halimah inan duek uroe. Wiet, wiet. Ah, baru pasoe. Alèh nyan bèk pajoh makanan saradong, pajoh makanan beududuek ngon jaroe uneun. Inoe watèe uroe 17, meu-uneun tan, meumat tan, gantung keurupuk pajoh. Ya Allah. Nyoe-nyoe geuchik teukeudi neupeugöt 17 bèk lé meunan. Jak gantung keurupuk, jak peugöt aneuk miet lagèe kaméng. Lagèe kaméng pajoh keurundong. Keupeue meunan akai? Hanjeuet nyan, hanjeuet nyan. Ubah deh. Nyang keudua, bèk yue tarek-tarek tambang bak ureueng inong. Yue tarek tambang, putôh taloe lam leumô saideh lé. Haram ninggai saideh. Sabab ipeudong nyang likot, jak rayeuk bacut, nyan bèk itahé gok, itahé gok. Hanjeuet ah. Alèh nyan bèk peugöt-peugöt ék pineung. Ék pineung nyan ureueng agam sok lé buntong. Ureueng inong sendiri, ureueng agam ék u hanjeuet jak yue bak. Nyoe dong yue bak u, ureueng agam cong bak. Ada wie neukoh bah. Boh muda awak boh. Ureueng ék u hana geusok lé jing. Ureueng ék u ka lheueh buntong. Hai lheueh buntong geusok nyan, tageutreun yue bak, ka duek lom ngon nyan. Ron siuroe padum bak biasa neuék. 15 bak, padum sibak engkoh, 8.000, kok lé péng droeneuh. Ya, alhamdulillah. Engkoh kok brat, brat-brat dada hana lé. Bapu urusan brat dada gob. That na tu rinong tu. Teuh ék u jak duek yong bak, watèe ureueng agam ék bak pineung uroe 17 ka duek inan yue bak. Nyan ureueng inong jak-jak lé, ya, ureueng agam ék pineung nyan. Duek jipreh-preh teusuet liwa gong kong-kong buet. Ha, jom keubuet pih akai. Al-haya'u minal iman, malée, malée, malée. Tapi nyoe lôn rasa nyoe hana jak meusaboh pih malam nyoe. Engkau malam nyoe hana jak. Ah, bèk lé. Piôh keudeh. Peubuet uroe 17 nyang manfaat mantong, nyang manfaat. Peugöt lomba-lomba azan, peugöt lomba-lomba baca ayat pendek, peugöt lomba-lomba keuneuk miet nyang manfaat keu akhirat. Sabab watèe geupeuék bendera thôn 1945, bak 17 Ramadhan uroe Jumat geupiléh lom lé Soekarno. Berarti geupeuék kon ka geupiléh untuk ibadat. Peujeuet inoe ka taobok-obok. Jak bak jalan sôk luwa dalam i luwa. Peue nyan na peue? Han kon-kon na. Peue kon, peue kon na? Hana dudoe piléh inoe. Ho siuroe ho aneh haya yue buet teuh. Bèk lé meunan. Nyang gèt-gèt mantong peubuet. Pajoh makanan alèh nyan tangan kanan. Tamong masjid kaki kanan. Teubiet masjid kiri. Tamong toilet kiri. Teubiet toilet kanan. Tamong rumoh kanan. Teubiet rumoh kiri. Tamong keudè, peukan, warong, jak bloe saka, jak bloe teupông. Peue kiri-kiri kanan. Ya, grok-grok lam keudè gob. Sebaik-baik tempat lam dunia masjid, sejahat-jahat tempat lam dunia peukan. Berarti meunyoe tamong masjid kaki u, tamong lam keudè, kiwi tamong. Meunyoe tamong kiwi lam keudè. Man teungku salah tamong, teubiet lom. Keu leupah keudè, peue teubiet-teubiet tamong, salah tamong ba. Peue salah tamong, sejahat-jahat tempat kaya ceramah. Ikeu leupah keudè, neuteubiet keudè lé. Adoh sejahat-jahat ya keunoe lom. Bèk neupeugah sapeue teubiet tok. Tengok piang kong-kong buet keunan. Lheueh tamong lam keudè, langsong yue boh barang. Peue lôn bi mi? Boh tomat kaboh sikilo, laén teupông gandong 2 kilo, laén lom nyang teuga taboh, kaboh agar-agar powder dua boh, vanili saboh, kincui mirah saboh. Gèt. Nyan sara dong baca zikir, zikir keudè. Teuh zikir keudè, Allahummahdini fiman, nyang kunut, nyang kunut. Kunut. La ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Jeuet kan? Syata ka jeuet mah nampak boh lom. La ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Soe nyang baca zikir nyan bak keudè-keudè, geubi pahala seujuta biji-bijian pahala. Teuh nyang han tatem baca. Kamoe agam-agam watèe neujak bak keudè jak bloe ié, sara neuduek dandang iboh kupi neubaca nyan sigoe trok, ka na pahala. Nyoe kon na apam, na lungok, na timphan. Duek baca zikir ilèe. Alheueh zikir barô ibot ié, bôh ié barô jép. Droeneuh mak dandang preh barang nyan baca. Teungoh neupreh barang, kamoe neudang kan? La ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Sijuta bijian pahala. Nyoe ka muwék-wék lam keudè gob. Hana barang lé bang keudè gob. Hana seulama covid nyan keuh meunoe teuma. Nyang keuh barokon sering meugantung-gantung na pok mi silop dum inoe. Breuh-breuh hana inoe. Nyoe ka kosong that bang. Nyoe kan keu lagèe nyoe teuma keadaan. Ngon ureueng mutang pih ramé nyang keuh bang. Droe-droe ka pijuet. Perusahaan pijuet gob. Cah hana buet lam keudè gob. Maka jih tamong lam keudè baca zikir, baik keudè gampông ataupun keudè di kota. Ateueh makna tamong keudè baca zikir keudè. Tamong masjid kaki kanan, keudè kaki, tamong rumoh kaki, tamong rumoh bi saleuem. Nyoe rumoh na ureueng, "Assalamualaikum," nyoe rumoh hana ureueng, "Assalamualaina." Meunyoe na ureueng, "Assalamualaikum," meunyoe hana ureueng, "Assalamualaina." Saleuem bagi lhèe. Na saleuem wajéb jaweueb. Saleuem geubi seiman seagama. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Pahala 10. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam warahmatullah." Pahala 20. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh." Pahala 30. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh wa maghfiratuh wa ridwanuh." 40. Ya, tapi lôn yakin mak mandum awak 10. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Piôh, 10. 10. Nyang le, "Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh wa maghfiratuh wa ridwanuh." 40 pahala. Nyan lagèe nyan jaweueb saleuem. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh wa maghfiratuh wa ridwanuh." Ban buka pintoe, ka tali jamé. Dipike jamé hana ureueng deungoe teupabé saleuem. Jih syarat jaweueb buka aju. Meunyoe jeuet keu jamé, meunyoe gohlom yue tamong, bèk tamong. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam, silakan, Bu, masuk." Baru masuk. Kalau tidak dipersilakan masuk, jangan masuk. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Pluk. Oh, jangan, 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 jangan. Nunggu di luar saja. Kapan-kapan dipersilakan baru masuk. Bèk tamong ju langsung keunan culok ulèe lam kama gob. Kadang di gob jijaweueb saleuem doang, hana yue tamong ilée pakon, teungoh dipinah barang. Kadang inan dum ija-ija iék dum ka itarek, pampers-pampers sinyak ka ipinah, lakoe-lakoe teungoh-teungoh ihue nyan lam kama. Barô ka seuleusai bak ruang tamu, barô, "Bu, silakan masuk, Bu." Barô persilakan sabab ka peungeuh. Nyoe kon assalamualaikum, kum salam cunggok juga nak lakoe gob éh ngon ija krong. Nyan tu ka, astagfirullah, buet meunoe. Soe salah? Salah jamé cit. Maka jih jeuet keu jamé paih ikot aturan. Nyan, aleuh nyan. Saleuem wajéb jaweueb. Keudua, saleuem han jeuet jaweueb. Saleuem dalam salat. Ulôn jadi imam. "Assalamualaikum warahmatullah." Makmum, "Waalaikumsalam." Han jeuet jaweueb saleuem lôn. Tiga, saleuem han jeuet tadeungoe geujaweueb, saleuem kuburan. Soe nyang jak bak kubu, bi saleuem. "Assalamualaikum ya ahlal kubur, inna insyaallah bikum lahiqun." Mereka menjawab, tetapi tidak bisa didengar. Geujaweueb tapi han jeuet tadeungoe. Nyoe jeuet deungoe, han jeuet bi. "Assalamualaikum ya ahlal kubur." "Waalaikumsalam." Piôh. Tinggai silop gadoh tu. Maka jih saleuem bagi ti, meunyoe rumoh na ureuëng assalamualaikum, meunyoe rumoh hana ureuëng assalamualaina. Aleuh nyan, meunyoe cinta keu Nabi, nyang ketiga, pertama sebut, kedua contoh akhlak, yang ketiga jaga warisan Nabi, warisan Nabi Quran, hadis, ulama. Quran, hadis, ulama. Berarti meunyoe peureulée meusapat beutamong syurga jiôh ngon neuraka, 15 macam lakukan. Lima buet tuboh seumbahyang limong, lima buet lidah zikir lima kalimat, lima buet até cinta lima laki-laki dalam dunia ini. Wallahu a'lam bissawab. Amin rabbal alamin. Ka jeuet keunoe ayah teungku sekalian, kapan-kapan tasambong lom. Insya Allah nyang lôn sampaikan kadang na salah silap, teupeu até, neupeumeu'ah, beurayeuk that meu'ah. Ka neupeumeu'ah mandum? Alhamdulillah.